Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго: «أعذل الأذى عن طريق المسلمين». Нужеца зарал нахъе гьабейила бусурбабазул нухаса. Бусурбабазул нух цӀунейила, добаса зарал нахъе гьабейила нужеца. Гьанже хал гьабизе ккола нилъеца, диналъул вацал, доб машина бачунев чиясул халго, хас абун гьечӀи, кӀвар кьезе кколеб жого машина бачунев чиясул. РачӀуна гьугъурасан, гъоб цо патруль гьечӀонани, гъоб машина агъалда сверизабизе балагьула, цинги хъамула, тормозал ккола. Цинги дицани чӀезе гьарула, цо-цо гьечӀи, цо чӀезе гьарун балагьула, атӀан улъи мурад. Гьанчи гъов чагӀазул, диналъул вацал, инсуде гьагъаб жо, мисалалъе босанани, керен рокъов айилаб, се щиб хосда абилеб, рокъов айилаб. Гьанчи гъов эмен гъосул гъобдила жинда лъачӀила абула цо-цо чияс. ЛъачӀеб батани, диналъул вацал, кӀул цадахъ босе машинатӀ. Гъовни гъосул гӀемерисезул эмен гъозда релълъаравги ватула гъов. Гъозда релълъарав вукӀинчӀанани, цо-цо ккола, лъимаца бикъула, цо жо гьабула. Но, диналъул вацал, бусурбабазе зарал гьабизе щай нилъеца лъимер биччан толеб? Нилъецаго щай зарал гьабулеб?